Lugupeetud juhataja, lugupeetud minister. No teema, mis on siin arupärimises tõstatatud, on iseenesest tõsine. Kes vähegi on kursis totalitaristlike riikide tegevusega nagu Venemaa ja Hiina, siis nende riiklikud agentuurid hangivad erinevaid allhankijaid või korraldavad seda keskselt, siiski püüdes jälgi varjata. Ja see on ka internetis, sotsiaalmeedias vägagi nähtav. Olen mõnedes riigikaitsegruppides jälginud nende tegevust. See on läinud üha mastaapsemaks ja tegu on arvatavasti üha suuremal määral AI-põhise tegevusega, sest ükski töökas Olgino troll ei jõuaks nii palju neid tekste teha. Ehk siis, nagu ma ütlesin, et ühe trolli puhul, kes Kremli sõnumeid edastas automatiseeritult, oli näha, et ta kuulus üle 700 gruppi. Võtame nüüd Eesti erinevad grupid ette, siis ta oli ausalt öeldes igal pool. Ja loomulikult kasutavad nad võltsidentiteete massiliselt, kenasid Eesti nimesid massiliselt. Ehk siis mul jäigi ministrile vahepeal küsimus lõpetamata, aga palve on harida inimesi. Ehk see ei ole võib-olla teie isiklik töö, aga teile alluvad allasutuste töö, et hoiatada või selgitada teemat. Ja siin ei ole ju midagi uut, ka äriringkondades tõenäoliselt leiutati see trollivabrikute süsteem, kus ma olen näinud videosid, kus seinad on täis telefone, kunagi see süsteem oli primitiivse, kes pidid ühte toodet reklaamima. Et see kõik on tulnud poliitikasse, see kõik on tulnud üle eriti sellisesse räigemasse sektsiooni ka nagu sõjapropaganda, et Vene militaartrolle on kõik kohad paksud täis, sellepärast juba on vaja, et meie julgeolekuasutused jälgiksid, kuidas see masinavärk käib. No nüüd Besedini näide, see on mõtlema panev, et kuidas sellist mõjuagenti taluti väga pikki aastaid. Ma mäletan, kuidas ta sõelus siit Riigikogus sisse ja välja. Nüüd ta on siis uurimise all, küll läks kaua. Ja kahetsusväärselt mitte ainult Keskerakonna võimu ajal ei tellitud temalt suures mahus asju, vaid ka väidetavalt just siia tuli Lauri Laats, kes ütles, et sotsiaaldemokraadid tellisid ka usinalt näiteks Raimond Kaljulaid Besedini reklaame, sest tema manipuleerib usinalt mõningates sotsiaalmeediagruppides, kus on väga palju venekeelseid inimesi ja neil on suur mõju. Ja mis jällegi sotsiaaldemokraatide enesevaatlust puudutab, siis see teema on just väga hästi tõstatud, et te luubiga enda tegevust ka uuriksite. Et ärme unusta, et Raimond Kaljulaid on saanud valimisteks annetusi eriti ohtlikelt kurjategijatelt, Vene krüptokurjategijatelt, et äkki ta peaks selle raha tagasi maksma ja vabandama, sest sellistelt tegelastelt ikkagi Eesti Riigikogu liige ei tohiks raha vastu võtta, isegi kui see juhtus kogemata. Aga me ju ei tea, kas see juhtus kogemata. Ja me teame ju, milliseid summasid nad USA-s pidid maksma selleks, et pääseda siis päris kinniminekust. Kas ma võin lisaaega paluda? See loomulikult 3 minutit lisaks. See teema nõuaks rohkem kui 8 minutit, vääriks eraldi konverentsi tähelepanu. Ja Oleg Ossinovski annetused teie erakonnale on muret tekitavad, sellepärast, et ärme unusta, et oma raha teenis ta väga palju idaärist, on kahtlusi, et ta tõstis oma ärid õe nimele, kes jätkas pikka aega Vene äri ajamist, nii et väga hoolikalt peate te oma rahastajaid jälgima. Et nad on teie partei tuumale väga lähedale jõudnud oma annetustega ja ma olen mures ikkagi ka Oleg Ossinovski mõjuvõimu üle, näiteks Jevgeni Ossinovski üle.
et eriti kui on oht, et ta neid Vene ärisid ja sanktsioonide rikkumisi on teinud. Ja muide, kas ta ikkagi 2 korruptsioonisüüdistuse või 2 riigis korruptsiooni uurimise all olnud mees, et kas ta lõpuks on siis vabastatud nendest altkäemaksusüüdistustest või ei ole, või on ta ikka Lätis kohtu all. Et sellisel juhul ma ütleks ka, et raha tuleks tagasi maksta, sest see tekitab umbusku selles osas, et kas te ikka olete kallutatud või kallutamata. Ja need rahad tuleks tagasi maksta päriselt kohe. 50 000, ma mäletan, oli üks Oleg Ossinovski annetus. Isegi kui ta ei ole veel süüdi mõistetud, siis usaldus maksab ka midagi. Ja nagu öeldud, see on rahvusvaheline probleem. Öeldakse, et hinnanguliselt, et 30 riiki tellib trollifarmide teenusi. Kõige markantsem on muidugi Venemaa ja Hiina, aga räägitakse ka Saudi Araabia tegevusest ja teiste autokraatlike riikide tegevusest, et sotsiaalmeediat mõjutada. Ja küllap uurimise käigus selgub ka üllatusi, et võib-olla ka mõni demokraatlik riik kuidagi rahastab erinevate kanalite kaudu trollide tegevust, aga mis on olnud poliitika manipuleerimises üks tähtsamaid asju, on olnud ikkagi sotsiaalmeedia mastaapne kallutatus siis konservatiivsete sõnumite vastu, mis on USA-s paljastatud, ja olukord on paremaks läinud, sest USA on kilbile tõstnud sõnavabaduse ja nõudnud sotsiaalmeedia gigantidelt siis erapooletumat suhtumist. Mingil määral on seda veebis näha, et vähem pannakse teatud märksõnade peale kinni ja kustutatakse sõnumeid. USA-s on nad tunnistanud, kuidas nad näiteks koroona ajal manipuleerisid sõnumitega ja kui mastaapselt nad kriitilisi analüüse kustutasid. Et see on päris hästi tõendatud ja tõepoolest konservatiivide vastane mastaapne USA globalistliku meelsusega sotsiaalmeedia gigantide tegevus on olnud väga kahjulik ja paistab, et see ei ole päriselt lõppenud. Manipulatsioonid jätkuvad, aga vähemal määral neid tuleb jälgida ja kuna nad mõjutavad ka meie inforuumi, siis on olukord tõsine. Ja me mäletame valeinfokampaaniatest, üks kõige mastaapsem oli enne viimaseid Riigikogu valimisi Prigožini skandaal, mis jääb Eesti alatuse ajalukku. Aitäh! Aitäh!